Рәсәйдең административ хокук бозулар һәм җинаять кодексына индерелгән яңа үзгәрешләргә ярашлы алимент түләүдә бурыслыларны административ һәм җинаяти җаваплылыкка тарттыра алалар. Бу сараны суд приставтары кайсы соракта куллана? Һаумыгыз, эфирда интервью тапшыруы студияда Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы суд приставтары федераль хезмәтенең Башкортстан буенча идаралык итәкчесе, республиканың баш суд приставы Илнур Мәхмүтов. Илнур Әнвәрович, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, суд приставтарының хезмәте ул бюджет тулыландыруга зур өлеш индереп тора. Әдәге тәүдә 2021 елгы һөҗүмтәләр турында һөйләшәйек. Нинди хандар, нинди суммалар турында үз бара? 2021 елда безнең куллар аша 3 миллион 300 мең дана башкару эше үтте. Улар раханан без 1 миллион 600 мең башкару эшен ябып куйдык. Һәм дөйм алганда 18 миллиардтан ашу, бу абсолют рекорд дип әйтәйек, бурысты йөргә өлгәштек. Уларның арасыннан 4 миллиарды Рәсәй Федерациясының бюджетына күчерелде. Калган сумма 14 миллиардтан ашуы физик шәхесләргә һәм юридик шәхесләргә күчерелгән акчаның ханы. Ябылмай калган эшләр әллә тимәк дәвам итә. 1 миллион 600 мең башкару эшен ябып куйдык. Калганы 1 миллион 600 мең башкару эше бүгенге көндә күп кенә остракта 75% эш хакыннан тотылып калыла. Күп остракта улар арасыннан мөлкәткә рис салынган, эшендә алып барыла. Артабан ителен. Тимәк, бына һездән күзәтү астына эләкмәс өчен, бурыслылар исәбенә эләкмәс өчен, шәхес, кешеләр нимәләрдә күзәтеп барырга тиеш, мен кайдан белергә үзеңнең бурысың бармы, юкмы икәнлегендә? Беренче сираттан һәр вакыт, әгәр дә һез вакытында бурысты кайтармайсыз икән, әгәр дә юл кагыйдәһен бозасыз икән, бу вакытта вакытында халым түлмәйсез икән. Административ штрафтар турында шулай һәм халымдар. Бу вакытта ничек кенә булмаган, һезгә дәүләт органнары аша тарафыннан хөкүм органнары тарафынан һезгә каршы бере булса карар чыгарылырга тиеш. Шуңа күрә вакытында бурысыгыз кайтарсагыз, әгәр дә булган штрафыгызды без сайт аша карап барсагыз, халымдарды без елына бер тапкыр түләйбез декабрь аенда. Шуңа күрә вакытында бу информацияны күзәтеп барган соракта башкару эше һезгә каршы кузгатмаласак. Әгәр дә бу тәртипте бозасыз икән, әгәр бу соракта һезгә күп кенә вакыт сарыф ителә, күп кенә вакыт бирелә. Чөнки штрафты түләр өчен дә безнең Рәсәй Федерация законына ярашлы 2 айдан вакыт бирелә. Ул вакыт эчендә шул штраф бар икән белеп, вакытында япһаң, безгә башкару эше килеп итмәячәк, башкаруга килмәячәк. Әгәр дә бу вакытка өлгермәһез икән, бу вакытта өлгермәне икән, ЖГХ услугын түләмәне вакытында, халымы түләмәһәгез, безнең сайтта мәҗбүри рәвештә һезгә каршы башкару эше асласак, һәм хәбәр ителә шулай шәхескә. Менә бүгенге көндә безнең күп кенә түгел, 70-тән ашу процент башкару эшләре цифра формасында алып барыла. Чөнки безгә башкару кагыйдәләре цифра рәвештә килә. Ягъни конвертка биреп ебәрмәйгә хат итеп. Дөрес, конвертта түгел, бу сурда менә цифровой булат усында дип әйтәйек. 70%-тан ашу кагыйдәләр электрон форматта килә. Шуңа күрә һезгә тәүсираттан дәүләт хезмәт порталы дип әйтәйек. Русча әйткәндә Единый портал госуслуг типы Google, шәхси кабинет асып, онда булган мәгълүматты шуны алырга мөмкинлек бар. Башкару эше асылдымы, ниндидер бер халым килеп төштеме, ниндидер бер штраф килеп сыктымы, онда уңайлы рәвештә бу информацияны белеп вакытында һәм уңайлы рәвештә бу вакытында бурысты түләп ябып куярга мөмкинлек каралган. Бына алименттар турында яңа үзгәрешләр бар тилгән, 7 генә административ һәм җинаяти җаваплылык. Бына ошылар турында аңлатып үтәгез инде. Чөнки 7 үзгәрешләр исәнләп та. Дөрес, менә 30 декабрьдә, былтыргы 30 декабрьдә 499 федераль законга ярашлы административ һәм җинаять кодексына зур мөһим үзгәрешләр индерделәр. Бу үзгәрешләргә ярашлы, менә бүгенге көндә буга тиклем бу законнарга тиклем без күп соракта бу алимент түләмәгән кеше вакытлы акчаны түләп, тулы рәвештә алимент түләмәенсә, бу явыптан читтә кала торган. Аларды явыпка тартып булмай торган. Һәр бүгенге көндә бу үзгәрешләргә караган сакта, онысы гынордан башлап, әгәр дә алимент вакытында һәм тулы рәвештә суд карары сыккан икән, онда ничек язылган, шунсай түләмәй барган
осракта һеҙгә административ эш ҡуҙғатыла мөмкинлеге бар. Нисә ай түләмәй барһа? 2 ай түләмәһәгеҙ, Шул ук 2 ай. тулы рәүештә. Менә күп осракта бит кеше аҡсайым юҡ дип өлөшләп бирә торғайны. Был законға ярашлы хәҙер. Был осракта һеҙгә енәйәт эш, административ эш ҡуҙғатылырға мөмкинлек асылды. Шуға күрә беҙ хәҙер был эште бик әүҙемә барасаҡбыҙ. Бына был үҙгәрештәр ул үҙ сиратында яңы мазовтарҙы тыуҙырмаҫмы? Юҡ, сөнки был законға ярашлы хәҙер был ситуацияны сығыу өсөн бер юл асылды. Законға ярашлы, әгәр дә һеҙгә ҡаршы административ эш ҡуҙғатылған ваҡытта, һеҙгә ҡаршы енәйәт эше ҡуҙғатылған ваҡытта, йәғни булмаһа тикшереү алып барған ваҡытта ла, әгәр дә һеҙ булған бурысығыҙҙы тулыһынса ябаһығыҙ икән, был осраҡта һеҙгә булған административ һәм енәйәт эше был ваҡытта ябылырға тейеш. Шуға күрә был, мин уйлауымса, был ситуация сығыу өсөн бик мөһим, бик эффектив юл дип әйтәйек. Әгәр дә һеҙ быға тиклем был алименттан ҡасып йөрөгәнһегеҙ икән, күп итеп бурыс йыйып килгәнһегеҙ икән, был ваҡытта һеҙгә был енәйәт эшенә административ яуаплыҡтан ситтә ҡалыу өсөн бурысығыҙ түләргә кәрәк. Икенсе шул, һеҙ бит был ғаиләгеҙгә сит кеше түгел, һеҙҙең элекке хатынығыҙ менән, уларҙың туғандары менән уртаҡ телдә тауып дигәндәй. Был булған бурысты беренсе, икенсе сул менән япҡанда ла, был осраҡта һеҙ енәйәт эшенән һәм административ яуаплыҡтан тарттырылға һеҙҙең тартылмайсаҡ ҡаласаҡ. Шуға күрә был закон, был законға ярашлы хәҙер бурысларҙың бурысы әҙәйергә тейеш. Алимент төләүселәр яуаплыраҡ ҡарарға тейеш һымаҡта. Дөрөҫ, яуаплы ҡарарға тейеш, беренсенән, икенсенән, нисек кенә булһа ла, был йыйып алған аҡса бөтә бары тиненә тиклем балаға китә. Шуға күрә был ваҡытта уртаҡ тел табып, нисек кенә булһа ла, был алиментты үҙ ирке менән түләп барырға, беҙҙең алимент түләмәгән кешеләрҙе этәргән, дәртләндергән көс тип әйтермен. Бына бурыс күпме йыйылып киткәндә банк иҫәбенә арест һалына? Нинди генә бурыс булмаһын, беренсе сираттан беҙҙең эш шул аресттан башлана. Сөнки законға ярашлы беҙ беренсе сираттан банкта булған иҫәптә арест һалып, унан шул аҡсаны сип алырға тейеш. Әгәр дә был иҫәптә, был счетта дип әйтәйек, аҡса булмай икән, был осраҡта беҙ кешенең эшләгән урын табып, был эш хаҡына ҡарар ебәреп дигәндә 50%-тан тотоп ҡалып, был бурысты ябырға мәжбүрбеҙ. Әгәр дә былай да килеп сыҡмай икән, был ысулдарҙа был результат бирмәй икән, был ваҡытта беҙ булған милеккә шикләүҙәр һалып, уға арест һалып, һатыуға алып, шулай итеп бурысты ҡайтарырға тырышабыҙ. Нинди килем суд приставтары тарафынан тейелмәй? Мына бик матур, бик әйбәт һорау. Сөнки законға ярашлы, мына 434 законға ярашлы, былтыр июнь айында ҡабул ителгәйне. Ул көскә ғәмәлгә керәсәк 1 февральда ғына. Ул законға ярашлы хәҙер беҙҙең бурысларға йәшәү минималь түләүҙе уларҙың счетларында ҡалдырырға беҙ мәжбүрбеҙ. Рәсәй Федерациясына ҡайтҡанда был цифра 13 меңдән ашыу, 13 мең 26 һум. Нинди генә бурыс булмаһын, әгәр дә был бурыслы кешенең ғаризаһы бар икән, беҙҙең ғариза яҙырға кәрәк. Ғариза, мотлаҡ рәүештә ғариза яҙырға кәрәк. Әгәр ғариза бар икән, ул күрһәткән счетта, ул күрһәткән банкта беҙ 13 меңде ҡалдырырға тейешбеҙ. Әгәр дә уның мохтажлығы бар икән, уның ҡарамағында иждивенияла балалары бар икән, бәле булмаған балалары бар икән, яҡындары бар икән, был осраҡта ул шундай һорау менән мөрәжәғәт итеп, судҡа мөрәжәғәт итеп, шул уҡ ваҡытта тип әйтәйек, бындай 13 меңде үҙенең туғандарына ҡалдырырға мөмкинлек асылды. Был закон 1 февральдан ғәмәлгә инәсәк, һәм әгәр дә һеҙҙең бындай мохтажлыҡ бар икән, беҙҙең адресҡа шул дәүләт порталы аша ғариза яҙып, анда шул счеттың банкты күрһәтеп дигәндәй, үҙегеҙгә был аҡсаны ҡалдырырға мөмкинлегегеҙ бар. Был бик ҙур әһәмиәтле закон, сөнки ҡыҙғанысҡа ҡаршы күп кенә осраҡта беҙ бурыслар араһында үҙләренең килемдәре ҙур булмаған, шул уҡ пенсия алған кешеләрҙең һандары күп. Шуға күрә уларға был закон ярҙам итәсәк. Уларға был минималь түләү, уларҙың ҡарамағында тороп ҡаласаҡ. Эльнур Әнвәрович, был ҡағиҙәләр минималь эш хаҡын ҡалдырыу тейелмәйенсә, ул кемдәргә ҡағыла һәм ҡағылмай, дип әйтәйек? Йәшәү минимумы бар булған бурыстарға ҡала, ләкин мынан ташламалар бар. Әгәр дә был бурыс алиментта килеп сыға икән, әгәр дә был бурыс енәйәт эше менән ҡағылған, бәйле булған бурыс икән, был ваҡытта был ҡағиҙә эшләмәйәсәк. Ул ваҡытта 70% тип әйтәйек, эш хаҡынан тотоп элек
Элекке закон буенча тотып каласак, һәм был бурыс мотлак рәвештә ябылырга тиеш. Бына бурысты кайтаручылар, улар коллекторларга ла мөрәҗәгать ителәр бит инде. Әмма беләбезчә закон буенча коллекторларны күзәтү эшләй юк һәм кармакта. Бына улар буенча нинди һөҗүмтәләр бар үткән ел буенча? 17 елдан башлап без бұл коллекторда дип әйтәйек, бурыс юлчыларды үзебезнең күрәтүдә тотабыз. Безнең территорияда 4 анда оешма бар инде бага тиклем. Ничек кенә булмаган, уларның эшмәкәрлеге безнең гражданнарга охшамый әлбәттә. Кайбер соракта улар законда булган сактары бар. Был законда булган соракта без уларга административ эш кузгатырга мәҗбүрбез. Менә былтыргы хандарда алганда без 100 га якын административ эш кузгатып, уларды административ якка тарттырдык. Эше туктатылдымы уларның анда оешмалары? Әгәр дә без бұл ситуация килеп инәбез икән, ниндидер тикшерү башлабыз икән, бұл соракта без 99% вакытында тибетәйк соракта был эш буду тукталына. Төрле шылтыратулар, янаудар туктала, һәм без бұл эшләрдә тибетәйк бұл гаризаларны ябып куябыз. Әмма ләкин кайбер соракта бұл эш буду дәвам итә. Шуңа күрә менә былтыр декабрь айында бер 4-нең береһен династия дигән оешманы без реестрдан сыгарып ташланды дип әйтәйек. Уларның свидетельство аныклыгы гамәлдән чыгарылды һәм уларга бұл халыктан гражданнар аксаю хукугы тыелды дип әйтәйек. Әгәр дә шундый эшеүдә булса, калгандарына каршы шундый сара күрергә мөмкинлеге бар. Ягъни законда үтәүдә күзәтү дә законда булырга тиеш шулай бит. Тамашачыларга нинди теләкләрегез бар? Беренчедән, мен алимент турында әйтеп беткән вакытта мин әйттем безгә, ничек кенә булса, әгәр дә һез бурыс алагыз икән, кемгәдер ниндидер бурысыгыз бар икән, һәр вакытта ниндидер уртак нөктә табып, уртак тел табып, был ситуацияннан дәүләт органнары мөрәҗәгать итмәенчә, әгәр дә уртак тел табып эш итсәгез, бик хуплы булыр иде. Икенче яктан, әгәр дә һезгә каршы берниндидер янау бар икән, төрле коллекторлар дип әйтәйек, бурыс юлчылар һезнең хукуклары була икән, һезне бурсу икән, бу вакытта һез берничек тә оялып тормай, куркып тормай дип әйтәйек, безнең хезмәткә идаралыкка мөрәҗәгать итеп, үзебезнең хукуклы якларга тырышырга тиешбез. Зур рәхмәт һезнең әңгәмәгез өчен, уңышлар теләбез ишегездә. Хөрмәтле тамашачылар, суд приставтары федераль хезмәтенең Башкортстан буенча идаралык итәкчесе, республиканың баш суд приставы Илнур Мәхмүтов белән әңгәмә тәкъдим иттек. Игътибарыгызга зур рәхмәт, һау булыгыз.